A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie se Jiem En orqc, aengx maaih qangx caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, norm-norm leiz-baaix hmz bun mbuo maaih qangx caux jienv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to orqc. Da'yietv Ko^lin^to se benx dongh lengc jeiv gorngv taux jiu-baang nyei jauv, liuz yaac benx dongh lengc jeiv nyei gorngv taux Giduc mienh nyei sienx fim oix zuqc hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou se benx dongh mbuo haih tengx mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux. Ko^lin^to naaiv buonv Ging-Sou se yiem Siang-Ngaengc Waac orqc, dongh yietc buonv Ging-Sou maaih 66 buonv, benx Siang-Ngaengc Waac 27 buonv liuz, Ko^lin^to se benx yietc buonv naaic 27 buonv naaic orqc. Liuz naaiv mbuo hoqc naaiv buonv Ko^lin^to se hoqc lengc jeiv gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Weic naaiv oix bun mbuo caux jienv hoqc hiuv lengc jeiv mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh fai fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang fai ni orqc, fai dorh leiz-baaix fai ni, fai maiv gunv mv duqv fu-sux Tin-Hungh mv baac benx jiu-baang mienh muoz, mbuo yaac lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiu-baang se dongh sienx Ziouv nyei mienh orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo aengx nzuonx daaih yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'5 mingh taux 11 yiemc orqc. Ih hnoi mbuo oix gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'5 mingh taux 11 yiemc. Hoc dauh gorngv bun hlo wuov dauh gauh longc jienv jiex, fai Tin-Hungh se gauh longc jienv jiex yiem ceix jiu-baang nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo koi Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'5 mingh taux 11 oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou mbienc weic zuqc oix zuqc zoux jienv gong fai zuqc zaangv cie fai ni orqc, fai zuqc wuov zouv leih hnaangx orqc, nor yaac mv benx hnyouv mienh muoz-doic weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc dauh baav maiv doix orqc, maiv haih fih hnangv. Mv baac se gorngv mbuo koi daaih caux jienv oix hoqc hiuv nyei yaac longx haic aqv orqc. Liuz mv baac se gorngv haaix dauh dongh duqv ziangh hoc mbienc yaac doix daaih duqv kungx nyei liuz naaiv, maiv haih gaengh duqv zoux hnyouv nor, koi Ging-Sou daaih caux jienv doqc, caux jienv hoqc hiuv yaac longx nyei orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to ndau wuov da'3 zaang da'5 mingh taux 11 yiemc orqc. Ging-Sou gorngv, Aa^bo^lo zoux haaix nyungc mienh? Baulo zoux haaix nyungc mienh? Yie mbuo kungx zoux Tin-Hungh nyei bou dorh meih mbuo sienx. Ziux Ziouv paaiv nyei gong, ga'mienh maaih ga'mienh nyei buonc zoux. Yie zuangx nyim, Aa^bo^lo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Zuangx nyim wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun hlo daaih. Da'8 wuov yiemc, zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh, i dauh zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei ga'mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh hnamv haic meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, biux mengh meih nyei hnamv, hnamv nzengc meih nyei maengc, weic bun yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh ganh tengx bun yie mbuo haih mengh baeqc. Ziouv aac, weic zuqc Singx Lingh se dongh Tin-Hungh laengz gorngv oix njiec daaih caux yie mbuo yiem, aengx porv mengh joux-joux waac, nyungc-nyungc dongh Ziouv Yesu njaaux, doix jienv Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih mengh baeqc, liuz dorh daaih longc ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei sienx fim, bun haih hlo faaux, bun haih benx domh mienh yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv korv-lienh yie mbuo haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac gunv jienv yie zunh doz nyei ziangh hoc benx Tin-Hungh nyei waac yiem Tin-Hungh daaih. Joux-joux waac gorngv cuotv daaih za'gengh haih tengx duqv mienh muoz. Haaix joux dongh Ziouv maiv duqv dorh, maiv lamh longc haih tengx duqv mienh nor, Ziouv aac, tov meih nqaeqv jienv mv dungx bun gorngv cuotv. Mv baac bun joux-joux dongh gorngv cuotv daaih za'gengh haih tengx duqv mienh muoz doic, orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih ceix ninh mbuo lingh wuonh. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux jiu-baang, gorngv taux ceix jiu-baang nyei jauv, gorngv taux ceix mienh dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv, naaiv se longc jienv benx longc jienv haic nyei gong, dongh maaih jaax-zinh haic nyei gong. Maiv gunv yiem naaiv lungh ndiev mienh mangc maiv buatc naaiv nyungc gong maaih jaax-zinh, fai buatc naaiv nyungc gong benx hnangv jangx maiv ndongc ganh nyungc gong dongh maaih jaax-zinh, weic zuqc nyaanh hlaax zoqc, weic zuqc maiv duqv nyaanh camv, weic zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac mienh muoz doic aac, ei Tin-Hungh mangc nor, zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai ceix Ziouv nyei jiu-baang, naaiv nyungc gong se maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh haic nyei gong, dongh Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh caux jienv juangc Tin-Hungh zoux gong. Weic naaiv weic Baulo cingx daaih gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Mienh muoz doic aac, sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc juangc Tin-Hungh zoux gong. Maiv gunv mbuo mv duqv zoux fin-saeng fai mv duqv dorh jiu-baang nyei mienh, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih gong zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv bun nyei zingh nyeic mbuo weic fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac juangc Tin-Hungh nyei gong zoux. Ih hnoi mbuo oix ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo oix mangc taux Tin-Hungh bun mienh hlo daaih naaiv dauh Tin-Hungh se gauh longc jienv jiex. Mbuo buatc yiem da'5 yiemc jiez gorn mingh taux 11 yiemc. Yiem naaiv deix 50 yiemc nyei Ging-Sou waac, oix bun mbuo mangc taux bun hlo daaih wuov dauh gauh longc jienv jiex. Jiex daaih norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo duqv mangc taux da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc zeiz nyei fai? Gorngv taux sienx Yesu nyei mienh, dongh ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu daaih mv baac yiem Ko^lin^to nyei Giduc mienh ninh mbuo corc guei baamh gen. Weic naaiv Baulo kuinx ninh mbuo oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim, mv dungx benx gu'nguaaz, oix zuqc maaih sienx fim hlo faaux aqv. Weic naaiv cingx daaih ninh mbuo oix zuqc hlo faaux, weic zuqc ninh mbuo duqv zipv kuv fienx dongh Baulo mingh zunh kuv fienx dorh ninh mbuo sienx daaih. Ninh mbuo oix zuqc hlo faaux. Weic naaiv yiem da'5 aengx jiez gorn mingh borqv jienv taux 11 wuov yiemc, cingx daaih buatc gorngv Baulo sai-diex gorngv taux ninh zoux gong nyei jauv aengx caux ganh dauh dongh heuc Apollo maaih buonc hnangv haaix nor ceix naaiv norm jiu-baang, hnangv haaix nor ndau wuov tengx naaiv deix Giduc mienh yiem Ko^lin^to hlo faaux nyei jauv. Liuz gauh longc jienv yiem naaic deix gong se Tin-Hungh, dongh mienh mangc maiv buatc, dongh mienh maiv hiuv duqv, mangc maiv buatc, mv baac naaic se benx Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh gauh longc jienv weic zuqc Tin-Hungh bun Ko^lin^to nyei Giduc mienh hlo faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem jiu-baang yaac fih hnangv, fai yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx nyei gong, maiv gunv haaix dauh fin-saeng zoux nyei gong se hnangv haaix, maaih mbu'ziex dauh fin-saeng fai maaih mbu'ziex nyungc gong dongh yiem naaiv baamh gen zoux nyei, maiv gunv yiem jiu-baang fai yiem haaix norm dorngx, dongh longc jienv jiex wuov dauh se Tin-Hungh bun naaic nyungc gong nqoi hiaangx ziangh biouv, fai bun mienh haih sienx wuonv jienv faaux. Naaiv se Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih mienh muoz-doic, ih hnoi nyei hoc-dauh oix lomh nzoih caux jienv mangc, caux Tin-Hungh zoux gong nyei mienh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc hiuv gorngv bun jiu-baang hlo faaux fai bun sienx nyei mienh hlo faaux, wuov dauh se gauh longc jienv. Mbuo baamh mienh se zoux Tin-Hungh nyei bou hnangv, fai zoux Tin-Hungh nyei juangc gong zoux nyei mienh. Weic naaiv yiem da'hmz mingh taux da'juov yiemc se gorngv taux naaic deix jauv. Yiem da'hmz gorngv, Baulo zoux haaix nyungc mienv? Baulo zoux haaix nyungc mienv? Yie mbuo se kungx zoux hnangv nor Tin-Hungh nyei bou dorh meih mbuo sienx hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Maaih mienh fiuv-nzaeng weic zuqc jiex daaih gorngv yie caux Baulo, yie caux Apollo, liuz bouh ninh mbuo i dauh zoux hlo yiem jiu-baang, maaih fiuv-nzaeng maaih bun nqoi benx i guanh, aengx bun nqoi zaangh ziex guanh. Maaih deix gorngv gan Ziouv Yesu caux jienv. Weic naaiv cingx daaih Baulo gorngv, Apollo se haaix nyungc mienv? Baulo se haaix nyungc mienv? Yie mbuo se baamh mienh hnangv, se caux Tin-Hungh zoux gong nyei mienh hnangv, se zoux Tin-Hungh nyei bou. Weic naaiv maiv horpc zuqc bouh yie mbuo. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Maiv horpc zuqc bouh yie mbuo caux Tin-Hungh fih mbaengc, caux Tin-Hungh fih ndongc, weic zuqc yie mbuo se baamh mienh. Yie mbuo se benx Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo se hnangv nor caux Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh hnangv. Yie mbuo se dorh meih mbuo sienx. Naaiv se gorngv taux Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei mienh. Weic naaiv, yie mbuo maiv gunv Apollo, Baulo, yie mbuo se benx baamh mienh hnangv, maiv haih beiv duqv caux Tin-Hungh. Dorh mienh daaih sienx hnangv, maiv haih gauh longc jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux se ziux Ziouv paaiv. Ninh gorngv, ziux Ziouv paaiv nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc, maaih ganh nyei gong dongh Tin-Hungh paaiv bun zoux. Weic naaiv Baulo cingx daaih caeqv gorngv, Baulo se zuangx nyei mienh, mv baac Apollo se fuqv wuom nyei mienh. Zuangx se gorngv taux sienx fim nyei jauv, se dorh mienh sienx. Weic zuqc naaiv norm jiu-baang Baulo mingh zunc kuv fienx liuz, Baulo mingh dorh ninh mbuo sienx, ziouc maaih mienh sienx jiez gorn sienx daaih yiem naaic Ko^lin. Liuz Baulo aengx oix zuqc cuotv jauv mingh ganh norm mungv mingh zunc kuv fienx. Liuz nqa'haav Tin-Hungh aengx dorh Apollo bieqc daaih, bangc dongh sienx nyei mienh tengx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, ceix ninh mbuo faaux. Fuqv wuom se maaih eix leiz gorngv taux njaaux fai dorh dongh sienx liuz nyei mienh naaiv hlo faaux, dorh ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Naaic se ceix jiu-baang. Maiv gunv zuangx nyei mienh fai fuqv wuom nyei mienh, maiv gunv dorh sienx fai njaaux nyei Ging-Sou nyei mienh, maiv longc jienv. Da'betv yiemc hnangv nor gorngv, zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh, i dauh zungv fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zungv fih hnangv nyei. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv gunv haaix dauh dorh sienx, maiv gunv haaix dauh nqa'haav njaaux dorh ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, fih hnangv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc dorh sienx nyei mienh caux njaaux nyei mienh, ninh mbuo i dauh, maiv gunv Baulo, Apollo, se benx dongh caux Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh. Ninh mbuo maaih Ziouv paaiv ninh mbuo nyei gong. Tin-Hungh paaiv Baulo mingh dorh mienh sienx, aengx paaiv Apollo mingh njaaux fuqv wuom bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong. Liuz da'cietv yiemc hnangv naaiv gorngv, zuangx nyim wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh se maiv longc jienv. Longc jienv nyei se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun hlo daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm dorngx se longc jienv haic. Weic naaiv jiu-baang, gorngv taux jiu-baang longc jienv nyei se Tin-Hungh dongh bun hlo daaih. Zeiz nyei, Tin-Hungh dorh wuov dauh daaih zunh kuv fienx koi naaiv jiu-baang, liuz aengx dorh ganh dauh daaih tengx nduov ceix jiu-baang. Mv baac Tin-Hungh se longc jienv jiex. Zuangx caux fuqv wuom se fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dauh dauh gong-mienh se fih hnangv nyei, dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fih hnangv. Yie ganh laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc taux zien haic nyei. Weic zuqc yie ganh zoux jiu-baang nyei gong, yie buatc gorngv naaiv deix jauv zien nyei. Nzunc baav dauh baav mienh mbuo dorh ninh mbuo sienx, mv baac nqa'haav ninh mbuo maiv duqv yiem caux mbuo weic zuqc ninh mbuo zuqc suiv mingh yiem ganh norm mungv. Liuz ganh dauh fin-saeng aengx tengx ninh mbuo hlo faaux. Fai mbuo yiem naaiv, mbuo yiem jiu-baang naaiv, maaih dauh baav mbuo mv duqv dorh ninh mbuo sienx, mv baac ninh mbuo mingh yiem laangz sienx Tin-Hungh daaih. Liuz ninh mbuo bieqc taux naaiv mungv, mv baac maiv maaih haaix dauh tengx dorh ninh mbuo hlo, fai mv duqv fuqv wuom bun ninh mbuo hlo faaux. Liuz mbuo tengx ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx yiem ganh norm jiu-baang, ganh norm laangz sienx daaih, mv baac bieqc taux naaiv mungv yiem Zingh Maix, mbuo tengx ninh mbuo hlo faaux. Weic naaiv yietc dauh mienh dongh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Nzunc baav Tin-Hungh bun yietc dauh tengx dorh sienx, liuz aengx bun ganh dauh tengx ceix, tengx njaaux. Fai nzunc baav Tin-Hungh yaac bun dorh sienx liuz, zuangx liuz aengx fuqv wuom yaac maaih. Weic zuqc se gorngv mbuo hnamv taux jiu-baang, maaih dauh baav mienh ninh mbuo za'gengh yiem dingc jiu-baang. Mbuo dorh ninh mbuo sienx liuz, ninh mbuo maiv mingh haaix, ninh mbuo yiem njiec jiu-baang maaih gong zoux, maaih hmuangv doic, maaih ndau wuov jaa-dingh yiem dingc dongh mbuo yiem nyei dorngx fai yiem dingc mungv naaic. Dongh naaic dauh se zuangx caux fuqv wuom se dongh naaic. Mv baac oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, yietc dauh mienh mv zeiz ganh nduqc dauh haih ceix duqv. Cingx daaih maaih ganh dauh maaih buonc fuqv wuom, maaih ganh dauh maaih buonc hnangv nor tengx jienv wuov dauh nyei ziangh maengc haih hlo faaux. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc zien haic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, ganh norm guoqv maiv hiuv, mv baac yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung nor za'gengh buatc zien hnangv naaic. Lengc jeiv mbuo yiem mungv nor mbuo buatc, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh yiem laangz, mv baac yietv hlo faaux zuqc doqc sou, mbuo zuqc bieqc mungv. Cingx daaih hnangv haaix nor, ninh mbuo sienx daaih mv baac maiv haih hlo, weic zuqc yiem bieqc mungv liuz maiv jiu-baang zipv nor, ninh mbuo yaac mv za'gengh yiem haih hlo faaux, fai mingh bieqc Janx, Janx tengx dorh hlo yaac maaih. Weic naaiv cingx daaih Baulo nyei eix leiz bun mbuo bieqc hnyouv nyei eix leiz se dongh naaiv. Maiv gunv haaix dauh zuangx, haaix dauh fuqv wuom se maiv longc jienv, weic zuqc mbuo maiv gunv zoux haaix nyungc gong se benx Tin-Hungh nyei bou, ga'mienh maaih ga'mienh nyei buonc gong zoux. Weic naaiv mbuo ziepc zuoqv nyei zoux. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo norm baav ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo tengx mienh sienx liuz, norm baav ziangh hoc Tin-Hungh aengx bun mbuo tengx fuqv wuom dongh ganh dauh dorh sienx daaih nyei mienh. Mbuo a'hneiv, mbuo jorm hnyouv weic zuqc naaiv se Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh ganh oix bun zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'juov yiemc, da'betv yiemc hnangv nor, zuangx wuov dauh caux fuqv wuom wuov dauh, i dauh zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh zoux nyei gong bun zingh nyeic. Tin-Hungh oix ei gorqv-mienh nyei gong zoux nyei gong bun zingh nyeic. Da'juov gorngv meih mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux, meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gorngv taux sienx Yesu nyei mienh se benx Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, benx Tin-Hungh nyei biauv, dongh bun ganh dauh maaih buonc. Tin-Hungh nyei liangx-ndeic bun ganh dauh maaih buonc tengx ceix, maaih buonc tengx hnangv nor zuangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh dongh longc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc gorngv mbuo se dongh haaix dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun meih zoux fin-saeng dorh jiu-baang, fai bun meih benx hnangv Baulo dongh dorh mienh sienx Tin-Hungh, gunv jorm hnyouv nyei zunh kuv fienx dorh mienh sienx Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun meih dorh tengx fuqv wuom, bangc ganh dauh dongh ninh mbuo dorh sienx liuz, meih gunv jorm hnyouv nyei fuqv wuom ceix ninh mbuo njaaux Ging-Sou, dorh ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, ceix ninh mbuo faaux yiem jiu-baang, weic zuqc mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh oix bun zingh nyeic ei meih ziepc zuoqv zoux nyei gong. Mv zeiz gorngv zuangx nyei mienh dorh mienh sienx gauh longc jienv njaaux nyei mienh, fai dorh mienh hlo njaaux mienh gauh longc jienv dorh mienh sienx. Naaiv se maiv zeiz maaih eix leiz hnangv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh maiv oix bun maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyungc zeiv se Tin-Hungh oix bun ga'mienh hiuv gorngv ga'mienh maaih ga'mienh nyei buonc gong liuz ziepc zuoqv jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc, Baulo gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong se ei Tin-Hungh ceix bun nyei en fu-sux Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se ei Tin-Hungh nyei en, dongh bun taux ninh weic fu-sux Tin-Hungh. Da'10 yiemc gorngv, ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buoz-dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv, aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gorn-ndoqv longc jienv se Yesu Giduc zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv, fai zoux mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei gorn-ndoqv. Baulo gorngv, Yie zoux gomv biauv zaangc, ninh duqv liepc gorn-ndoqv, bun cing porv mengh hungh hec duqv bieqc hnyouv se hnangv naaiv. Baulo ganh dorh Ko^lin^to nyei mienh daaih sienx Yesu, bun ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Ziouv Yesu se zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv, benx sienx Yesu nyei mienh nyei gorn-ndoqv. Liuz ganh dauh aengx daaih ceix jiez bangc naaiv norm gorn-ndoqv. Eix leiz Baulo aengx daaih tengx hnangv nor njaaux Ging-Sou, bangc naaiv norm gorn-ndoqv se Yesu zoux gorn-ndoqv, Giduc zoux gorn-ndoqv, liuz ceix jiez liepc jiez. Weic naaiv oix zuqc maiv maaih ganh dauh, maiv maaih haaix dauh aengx haih ganh ceix ganh liepc norm gorn-ndoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv haaix fingx mienh, norm-norm jiu-baang bangc Yesu zoux gorn-ndoqv. Se gorngv ganh norm gorn-ndoqv dongh mv zeiz Ziouv Yesu Giduc benx gorn-ndoqv, naaic se jaav nyei sienx fim, jaav nyei jiu-baang, weic zuqc maiv haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih mbuo hiuv duqv dingc, se gorngv jiu-baang dongh maaih Yesu zoux gorn-ndoqv, ganh dauh daaih taux wuov norm jiu-baang, bangc wuov norm gorn-ndoqv ceix jiez, mv zeiz zorqv gorn-ndoqv guangc liuz aengx liepc ganh norm gorn-ndoqv, naaic se jaav, naaic se njaaux jaav leiz nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh jiu-baang, tov Tin-Hungh tengx oc. Mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi hnangv Ging-Sou gorngv, njaaux jaav leiz nyei jauv camv jienv mingh. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang dongh liepc nyei gorn-ndoqv wuonv. Mbuo Iu-Mienh maaih ziex norm jiu-baang dongh jiez gorn sienx Tin-Hungh longx nyei mv baac oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, mv dungx bun jiu-baang nyei gorn-ndoqv fai bun sienx nyei mienh guangc gorn-ndoqv, mingh sienx ganh nyungc jauv, mingh sienx ganh nyungc zorqv Ziouv Yesu guangc, fai mv gunv mv guangc Ziouv Yesu mv baac aengx zorpc jienv ganh nyungc, caux jienv, zorpc jienv. Naaic se benx jaav nyei jauv. Zoux mingh zoux daaih bun zien gorn-ndoqv fai Tin-Hungh nyei jauv zaamv mingh. Baulo gorngv ninh dorh sienx, ninh zoux gomv biauv zaangc nyei mienh liepc nyei gorn-ndoqv. Naaiv se ninh nuqv jienv gorngv taux Ko^lin^to naaiv norm jiu-baang nyei mienh. Zeiz nyei, naaiv yaac haih dorh daaih longc yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo ganh yiem njiec nyei jiu-baang, dongh mbuo yiem nyei jiu-baang, mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu Giduc nyei fai? Zeiz nyei, jiu-baang maaih ziex norm mbuox ei jienv wuov liepc fai ei jienv jiez gorn nyei mienh cuotv mbuox daaih, fai ei jienv laangz cuotv mbuox daaih, mv baac gorn-ndoqv se oix zuqc yiem Ging-Sou. Gorn-ndoqv se oix zuqc bun Yesu zoux gorn-ndoqv. Yiem 11 gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm gorn-ndoqv dongh bun mbuo duqv njoux, naaiv norm gorn-ndoqv bun mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv norm gorn-ndoqv mv zeiz gorngv taux ndau wuov biauv nyei jauv, mv baac gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh, gorngv taux mbuo nyei sienx fim, gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei gorn-ndoqv se dongh Ziouv Yesu bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv haih maaih ganh nyungc gorn-ndoqv dongh Ziouv Yesu tengx mbuo duqv njoux nyei jauv. Maiv maaih haaix nyungc gorn-ndoqv bun meih caux yie sienx liuz haih duqv faaux tin-dorngh, weic zuqc naaiv nyungc gorn-ndoqv duqv liepc jiez liuz yiem Yesu nyei ziepc nzaangc jaax Giduc daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se gorn-ndoqv bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv cingx daaih benx longc jienv haic bun taux meih, bun taux yie, bun taux zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun taux mbuo yietc zungv lengc jeiv jiu-baang nyei sienx fim. Oix zuqc maaih naaiv norm gorn-ndoqv bun mbuo haih sienx duqv wuonv, bun mbuo haih sienx duqv nduov henv liuz maaih hniev-daauh maiv mbungh mbienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dinh hnoi mbuo aengx mangc jienv mingh taux naaiv norm dorngx, oix beiv mangc taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Mv baac ih hnoi bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh dongh bun jiu-baang fai sienx nyei mienh hlo jiez daaih se gauh longc jienv dongh zuangx nyei caux fuqv wuom nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, zaah mangc ei jienv naaiv yiem Ging-Sou, mbuo nyei sienx fim za'gengh maaih Yesu zoux gorn-ndoqv nyei fai? Mbuo yiem nyei jiu-baang njaaux nyei jauv za'gengh maaih Yesu zoux gorn-ndoqv yiem mbuo njaaux nyei jauv, yiem mbuo zunh doz nyei waac, yiem jiu-baang gu'nyuoz, fin-saeng dongh zunh doz taan Ging-Sou nyei jauv, maaih Yesu zoux gorn-ndoqv yiem zunh doz nyei jauv fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv nyungc-nyungc dongh mbuo zoux yiem jiu-baang maiv gunv benx haaix nyungc, Mouz deic se bun Yesu longc jienv jiex, bun Yesu zoux gorn-ndoqv, bun Yesu duqv zipv njang-laangc. Zunh doz waac oix zuqc nuqv jienv bun mienh bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu. Liuz njaaux nyei jauv yaac bun mienh hiuv taux Ziouv Yesu siev maengc weic mbuo nyei zuiz hnangv haaix. Naaiv se Yesu zoux gorn-ndoqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih la'nyauv, maaih ziex nyungc. Se gorngv dien hnoi mbuo hoqc jienv mingh, mbuo buatc taux nduov maaih fiuv-nzaeng, maaih maiv luonx horngc nyei jauv, maaih nduov longc zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac bun jiu-baang la'nyauv, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv naaiv norm gorn-ndoqv dongh yiem Ziouv Yesu wuov. Ninh mbuo mingh hnamv taux mbuoqc horngh nyei sic, hnamv taux ganh nyungc gauh longc jienv naaiv norm gorn-ndoqv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun jiu-baang la'nyauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv jiu-baang maiv maaih Yesu zoux gorn-ndoqv, wuov norm jiu-baang ziouc la'nyauv jienv mingh. Liuz maiv haih duqv ceix jiez, maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Mbuo nyei maengc se gorngv maiv maaih Yesu zoux gorn-ndoqv, mbuo maiv bun Ziouv Yesu zoux longc jienv jiex, bun baamh mienh fai bun ga'nyiec, bun haaix nyungc yaac duqv dongh gauh longc jienv jiex Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maaih la'nyauv nyei jauv, maiv maaih taaih-baeng. Weic naaiv Baulo cingx daaih kuinx Ko^lin^to nyei Giduc mienh gorngv, Apollo zoux haaix nyungc mienv, Baulo zoux haaix nyungc mienv. Maiv gunv zuangx fai fuqv wuom ninh mbuo se baamh mienh hnangv, maiv haih caux Tin-Hungh fih mbaengc. Longc jienv se Tin-Hungh. Ninh mbuo se ei Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc eix leiz horpc zuqc bun taux mbuo nyei maengc, yaac horpc zuqc maaih yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh longc meih zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh, meih laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Ziouv nyei en. Liuz mbuo ziepc zuoqv nyei zoux mbuo nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux. Maiv gunv benx zuangx, maiv gunv benx fuqv wuom, jorm hnyouv nyei zoux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi bun mbuo nziex nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux, weic zuqc ziangh hoc mbuo nzengc mi'aqv orqc. Liuz nor mbuo longc deix dien ziangh hoc daux gaux. Yie oix bun mbuo caux jienv hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc da'yietv Ko^lin^to lengc jeiv naaiv deix Ging-Sou nyei waac se njaaux taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, lengc jeiv yiem jiu-baang gu'nyuoz caux dorh jiu-baang nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo yiem hnyouv daux gaux weic norm-norm jiu-baang, lengc jeiv zoux gong nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh, bun haih doix jienv Ging-Sou nyei waac zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo lomh nzoih nziex nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Meih bun meih nyei gong dauh dauh yiem naaiv baamh gen fu-sux meih. Tin-Hungh bun nyei gong-bou se maiv fih hnangv. Ziouv aac, laengz zingh meih. Dauh baav Ziouv bun zuangx, dauh baav Ziouv bun fuqv wuom. Maiv gunv zuangx fai fuqv wuom se fih hnangv nyei, weic zuqc yie mbuo yietc zungv se juangc gong caux Ziouv Yesu, caux Tin-Hungh, se benx Tin-Hungh nyei bou hnangv, se fih hnangv nyei. Maiv haih gauh longc jienv jiex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh dongh bun hlo daaih se longc jienv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, ceix fuqv norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm laangz, bun norm-norm jiu-baang haih duqv ceix faaux, liuz norm-norm jiu-baang maaih Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, ziangh hoc nzengc aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic. Diex hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun oc. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.